Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder der Yankee mit Let's Play Days Gone uff Pälzisch. Ja, ich hab immer noch keinen Schimmer, was ich hier mache soll. Story. Aktiv. Infiziertes Gebiet, räume alle Nester, ja. Jagd auf Leon, verbrenne Alvarez Leiche, dazu sin mer net kumme. Die Suche nach Nero. Infiltriere einen Nero-Landeplatz, um herauszufinden, was sie vorhaben. Tja. Verdammt lange. So lange dauert's. Vielleicht guck ich mich einfach mal hier in der Gegend um. Kann man so e bissel Kram. Rehpilz. Tja, ich guck mich jetzt einfach mal hier um. Sprit ist unser kleinstes Problem, wenn wir da sind. Bleib konzentriert. Missionsgebiet wird verlassen. Wie lange noch? Mich nicht sehen. Keine Ahnung. Wir sind fertig, wenn der Doc es sagt. Okay. Ich wüsst ganz gern, was die dort treiben. Scheiße. Ist das kalt. Wird dein Anzug gewärmt? Aber ich kann mir ja keiner von denne Kamerade do schnappe. Ist das kalt? Die Temperatur in deinem Anzug. Hast du Hunger? Jetzt ja. Hört ihr das? Gott, ich hasse den Scheiß. Ja. Okay, hier ist irgendwo noch was markiert mit meinem Überlebensmodus. Ich stand noch nicht mal im Dienstplan. Du hast immer was zu meckern. Okay. Kann dir doch egal sein. Der letzte Scheiß. Keine Ahnung, was hier abgeht. Ewig ist eine lange Zeit. Der Heli hat bestimmt eine Alarmanlage. Ich klettere lieber nicht rein. Okay. Wenn er halt net reiklettern will oder sonst irgendwelche Späße treibe will, keine Ahnung. Ich bin grad etwas überfragt. Scheiße. Ups. Alles okay? Weißt du, wie spät es ist? Das ist wichtig. Ja, ich sollt mir vielleicht mal in das Gebiet reigehe. Verdammter Regen. Dann kann ich vielleicht mal in das Gebiet und gucke, ob sie hier möglicherweise noch was suchen. Kleine Spitzhacke. Okay. Ah, Kerosin. Immer gut. Was man dir sagt. Da können wir nämlich wieder e bissel was basteln. Aber unsere Waffe sind generell alle gesperrt. Ah, do muss ich hie. Okay. Nicht mal auf dem Dienst. Bleibe in Hörweite der Forscherin, um Nero-Informationen mitzuhören. Beschwer dich beim Boss. Sehe ich aus wie der Boss? Ach, okay, das ist kein Infizierter. Okay, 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 kapiert. Kapiert, jetzt weiß ich, worum's geht, was ich mache soll. Okay, zum Heli sollt ich net, sondern einfach dort in die Nähe. Okay, alles kapiert. Gehen wir vielleicht mal den Weg weiter, weil da hinten ist auch ausgestrahlt noch. Okay. Gut, da hat sich das geklärt. Dann weiß ich mittlerweile, was hier los ist. Also musste ich tatsächlich in das Gebiet hier. So. Okay. Ups. Schnell weg hier. Und dann machen wir doch mal Folgendes. Ups. Was die do macht, kann ich net sage. Aber die Gretel, die markieren wir jetzt erscht emol. Okay, unten bleiben. Genau, bleib unne. Warte mal. Hat das einer gehört? Ich glaub, die steht nämlich net uff. Dann lass mer den Typ jetzt mal in die Richtung marschiere. Hört ihr das? Büsche. Ich werde die Büsche nutzen. Scheiße. Net gut. Überhaupt net gut. So, ich... Keine Ahnung. Ich geh jetzt einfach mal do hie. Feldnotiz 2058. Zuhören. Nachdem wir eine große Gruppe verfolgt haben, geschätzte Größe, 500 bis 600, bestätigen wir den Hibernationsort der Umgebungsalarm. Okay. Do müsse mer also zuhöre. Okay. Locken den Typ weiter weg. Doc, ist Position 23 auf dem Plan, seht ihr das? Nein, das ist O'Brien. Ich hab was gehört. Ja, der soll schä wegbleibe. Wenn ich dere hier zuhöre muss, dann bleib ich hier in der Nähe. Verstanden. O'Brien. Psst, wo war ich? Wir bestätigen den Hibernationsort der Subjekte in der Hain der Sandgrotte. Ab sofort Position 15. Zertrampeltes Gras und Pflanzen am Eingang, sowie gefundene Fußspuren. Siehe angefügte Fotos belegen, dass der Ort schon einige Zeit genutzt wird. Scheiße, was war das? Okay. Die sieht mich net und hört mich net. Dann müsse mer dere Gretel weiter hie folge. Das is die, um die es geht. Muss gemütlich sein, ne? So. Laut dem Bewegungssensor platziert von Lieutenant O'Brien haben heute Morgen etwa 447 Subjekte die Höhle betreten. Ich empfehle, irgendwann nach 1900 ein weiteres Team zu entsenden, um die Bedingungen im Inneren der Höhle weiter zu untersuchen. Notiz für Doktor Anderson. Ihre Theorie, dass die Subjekte sich zu einem primitiven, nachtaktiven Status zurückentwickeln, scheint mir immer wahrscheinlicher. Ende. Verdammter O'Brien. Haben Sie nicht gehört? Er ist nicht tot. 400 Subjekte. Und das hier sind nicht die normalen Wenn O'Brien nicht im Flüchtlingslager gestorben ist, was ist dann mit Sarah passiert? Nein, nein, vergiss es, vergiss es, das kann nicht sein. Diese Subjekte schlafen nicht, sie sind in Kältestarre. Je einen Bären im Winterschlaf geweckt? Nein. Je einen Freak im Winterschlaf geweckt? Ja, tatsächlich. Ich war einer der Überlebenden der White King Mine. Mein Gott. Einer hat meinen Kumpel zerfetzt, als würde er eine Banane pellen. Diese Anzüge schützen vor einer Menge Scheiß, aber nicht vor denen. Meine Güte, Corporal. Mein Gott, das tut mir leid. Mission war zum Scheitern verurteilt. Und genau deshalb werden wir nicht da reingehen. Glauben Sie, wenn wir die Höhle versiegeln, dass wir ihre Population eindämmen? Das is der wieder. Hier gibt es viele Höhlen. Kommen Sie, verschwinden wir hier. Die Höhlen versiegeln? Klar, als ob das irgendwen kümmert. Gut, dann. Wer ist da? Schnell weg. Schnell zum Bike. Wieder schnell hier. Mensch, das mache mer noch fix. Genau. Die Grottenhöhlen. Und dann wieder ab zum Bike. So. Okay. Hier. Was? Möglicherweise hören die das und dort. Gehen beide dort hie, wenn's... Nix. Wirklich net? Okay. Ups, nee, Moment, das is wieder eher in unser Richtung. Net so gut. Ich hab eher das Gefühl gehabt, dass ich den Kasper do e bissel ablenke könnt, aber okay. Und? Ich habe was gehört. Ja, geht bitte beide in die Richtung, ihr Idiote. So, dann hämmer hier alles gesehe eigentlich, was mer wollten. Und ich kehr jetzt erschtmal zum Bike zurück, um die Mission noch irgendwie erfolgreich zu löse. So, nochmal richtig positioniert. Dann scheint es ja wohl funktioniert zu habe. Okay. Ich hab schon gedacht, ich müsst in ihren Helikopter infiltriere oder ähnliches, aber anscheinend ging's um Informationen. Wir ziehen uns zurück! Aufladen, aufladen! Los, los! Okay. Gut, dann wissen wir Bescheid. Trophäe erhalten in Kupfer, der Zweck und die Mittel. Mission abgeschlossen, sie schlafen nicht. 100 Prozent. Gibt wieder ein neues Level, die Suche nach Nero. Zu 15 Prozent Ziel, Nero, die National Emergency Response Organization. Was machen die hier? Herstellungsrezept, Rückstandbolzen. Okay. Rückstandbolzen lassen Gegner aufeinander losgehen. Benutze sie, um Chaos und Verwirrung zu stiften. Das klingt doch ganz cool. So, warte mal. Jetzt erschtmal die Fertigkeite. Da könnt mer jetzt grad nochmal reigucke. Nahkampf is jetzt erschtmal relativ unattraktiv für mich. Ich find persönlich hier das ziemlich geil eigentlich. Dorn im Auge, von wege, ich kann wieder Bolze finne. Die hole mer uns. Du sammelst Armbrustbolzen in deiner Nähe auf, halte L2 gedrückt und tippe R2, um die Armbrust zu benutzen. Okay. Fertigkeiten Stufe 2. Jetzt darf ich die hier verwende, die Dinger. Erzeuge weniger Lärm, wenn du dich bewegst oder fallen lässt. Erhöht die Reichweite von Überlebenssicht. Die Fähigkeit beim Sammeln, doppelt so viele Pflanzen. Gar nicht mal so schlecht. Ich denk, beim nächsten Mal wird's wieder Kampffähigkeit. Hoppla. Moment. Ah. So. Und gibt ein Schwärmerohr mal wieder. Boozer, hörst du mich? Wo ist mein Kommen? Do fummelt noch was rum. Als wir aus Farewell raus sind, der Nero-Kerl, der Soldat oder was auch immer das gewesen ist, der Sarah mitnahm. Warte, was hast du? Er hatte einen Ausweis. Wie hieß der Kerl? Oh Gott, O'Brien. Du hast nur davon geredet. Den ganzen Weg zum Three Finger Jack. Okay, er lebt, Boozer. Er lebt. Okay. Was, er lebt? Das ist ein Hinweis. Was redest du denn da? Wir waren da, das ganze Camp war zerstört. Okay, das weiß ich, aber ich hab... Okay, hör zu. Ich bin hinter einem Nero-Heli her und... Der Nescht am Arsch. So. Hier erledigen wir noch, was ist. So. Okay, das war alles hier, was noch zappelt. Okay, das weiß ich, aber ich hab... Okay, hör zu. Ich bin hinter einem Nero-Heli her und ihm bis zur LZ gefolgt. Warte, warte, du warst in ihrer LZ? Was zum... Boozer, jetzt halt einfach mal die Klappe. Hör mir zu, ich hab sie über den Funk gehört. Die redeten von einem Kerl namens O'Brien. Das waren Neros. Er lebt, Boozer. Er ist am Leben. Nick, nicht. So. Mach ich nicht, Boozer, mach ich nicht. Aber ich werd versuchen, ihn aufzuspüren. Ich brauch ein paar Antworten, Mann. Und Sturmgewehr. Auf jeden Fall, Mann. Hey, du schläfst jetzt eine Runde. Ich meld mich später nochmal. Deacon Ende. Und Nestrückstände. Ah, dort draus kann ich diese Armbrustbolze mache. Okay, cool. Ich möcht aber bitte wieder die normale Bolze, wenn möglich. So. Ja, das Radio geht wieder ab. Do is ein Nest. Das hätt ich noch ganz gern erledigt. Die Wahrheit wird euch befreien. Der Beginn dieser Hölle, die jetzt unser Leben ist, war für diejenigen, die auf mich gehört haben, alles andere als überraschend. Ich war einer der wenigen. Die meisten, die offen Kritik übten, tja, das lief nicht allzu gut. Huch. Wir haben so einen Typ wieder unterwegs. Sie nannten ihn beim Namen, den Bullshit und die Lügen, wenn sie sie sahen. Ich weiß es, denn sie wollten mich So. Ich startete Radio Free Oregon in den letzten Wochen vor Neros Untergang. Ich sendete aus einem Lieferwagen, fuhr von Stadt zu Stadt. Aber offensichtlich is Nero noch net erledigt, wenn ich mir das so anguck. Ja. Do is noch, und hier soll ich die noch niedermache. Sie war eine von uns. Vergeblichen Versuch, die Freaks aufzuhalten. Hier ist Mark Copeland für Radio Free Oregon. Glaubt die Lügen nicht. Die können wir noch anzünden, wenn möglich, ne? Nein, Cope, die Friedhöfe sind voller Freaker, nicht Märtyrer. Und du musstest immer weiterziehen, weil sie dich zur Hölle geschickt hätten, wenn sie deinen Van gefunden hätten. Und dann müssten wir uns dein beschissenes Radio Free Oregon nicht anhören. Tote reden nicht, ja. Okay, wieder Sammelobjekt im Prinzip. Na gut, die solle ma azünde, hab ich gehört. Ja, dann zünde ma se halt a. Mache ma das halt mit dem Molotow-Cocktail. Ruhe in Frieden. Sie Okay. kriegen dich nicht. Gut, dann hämmer das, sie war eine von uns zu 42 %, warum auch immer. Jagd auf Leon zu 83 %. Gut, die hämmer agezündet. Fahr zur Position fürs Kopfgeld. Didum, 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 didum. Oh, wow, das is aber ganz schön weit. Das is immer noch Jagd auf Leon. Gewitter, Leit. Könne ma do irgendwie schnell hie? Oh ne, okay, zu Deacon komm ich einfach so, ja. Ich hätt eigentlich ganz gern hier noch diese scheiß Nester ruiniert, wenn möglich. Weil, ganz im Ernst, zu Copelands Camp mag ich jetzt eigentlich net, nee. Ich mag, wenn möglich, hier den Scheiß nochmal erledige. So. Gut. Aber irgendwie muss ich die Nester jetzt auch wieder azünde. Das heeßt, mir fehlt's mal wieder an Kerosin. Okay. Freaker-Nester hier. Keine Ahnung, wo die sin. Wirklich kein Plan. Also hier owwe hat ma auf jeden Fall eins, wo Nero war. Und vielleicht müsse ma tatsächlich so auf de Friedhof gurke, ne? Ich hab keine Ahnung. Wir fahren jetzt einfach mal rei. Und schauen mal, ob ma net hier möglicherweise e paar Freaker-Nester oder so finden. Ob die net hier irgendwo auf dem Friedhof sin, ne? Nee, sieht aber net so aus. Irgendwas stimmt mit der Karte auch net. Laut Karte muss es hier irgendwo sei. Müsste hier eigentlich irgendwo e Nescht sei. Ich versteh's net. Ich versteh's net. Hinter mir hier irgendwo. Hier müsste e Nescht sei. Seh ich allerdings net als solches. Versteh es, wer will. Versteh, wer will. Okay. Na dann, kenne ma do irgendwie die Schnellreise auch mache? Schnellreise gesperrt. Derzeitige Infizierungen und so. Und beseitige Infizierungen, um zum Ziel zu reisen. Okay. Okay, warte mal. Dann mache ma das halt e bissel annerscht. Wir gehen aus der infizierte Zone raus. Machen dann die Schnellreise. So. Wir sind hier bei weitem noch net aus dem infizierte Gebiet raus. So. Hier seh ich auch nix, ne? Also keinerlei Nest oder ähnliches. Hier owwe vielleicht? Keine Ahnung. Keine Ahnung, wo hier noch Nester sei sollen. Man möge es mir bitte sache, wenn man's weiß. Ja, da kommt grad mein Kater noch ageschlappt. Hallo Hugo. So, der will wahrscheinlich jetzt wieder zu mir. Dadam, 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 dadam. So, hier erschtmal nochmal. Oh, das wird aber wirklich schleunigst Zeit, dass ich nochmal voll tank. Wir waren nur bei 29 %. So. Okay, lass ma das mal falle. Und hier is irgendwo noch e Bike aktiv. Ja gut, das kenne ma dann sei lasse. Ich hab keine Ahnung, wo das sei soll hier. Das is einfach nur infiziertes Gebiet, ne? Aber großartig mehr wird hier aa net agezeigt. So. Gehn ma halt raus aus dem infizierte Gebiet. Mensch. Ja, jetzt komme ma allmählich raus aus dem infizierte Gebiet. Und dann möcht ich mal Folgendes. Später wieder und räucher dann die anderen Nester. Genau, dann räucher ma die andere Neschter aus. So, dadam, dadam, dadam. Wenn ich jetzt dort hie will, muss ich über den Punkt fahre. Ich möcht jetzt grad mal gucke, ob das funktioniert. Beseitige Infizierungen. Is das ein Scheiß. Okay. Nein! Das war heftig. Das war heftig. Gleich mal repariere. Ich krieg das schon hin. Hugo, was machst du wieder für en Quatsch? Ja, wenn der... Wow! Alter! Wenn der Kater Aufmerksamkeit braucht. Alter! Okay, das hat en net ganz gekillt. Wolf? Net die Spezial. Ich will ganz normal die Bolze. Un... Okay. Alter. Okay, die zerreißen sich gegenseitig. Boozer, hörst du mich? Wow. Ja, Deek. Ich hab's geregelt. Das mit Alvarez. So. Danke, Bruder. Guck mal, was die Wölfe bei sich hän. Dasselbe getan. Das hätte sie. Deacon Ende. Okay, du musst dich dann gedrückt halte wieder. Wolfsfleisch. Und dasselbe hier bei dem nochmal, ne? Okay, das sind ja ganz schön aggressive Tiere, wenn die hier auf mich losgehen. Moment. Kann ich ja nix mehr mache. Oh. Schade. Nee, geht wohl net. Kann ich so viel drücke, wie ich will, das funktioniert leider net. Okay. Moment, was für Richtung gurk ich dann? Okay, in die entgegengesetzte Richtung. Na gut, dann muss es wohl so sein, ne? Man kann sich auch wie en Vollidiot verhalte. Okay, hab's kapiert. So. Noch einmal. Wir machen dann, denk ich, hier mal en Cut noch bei Horse Lake, Nero-Kontrollpunkt, und speichern dann dort. Wenn wir doch sowieso hinfahren. Ah, stimmt ja. Ich muss das infizierte Gebiet noch ausräuchern. So. Okay. Das war hier die kaputte Brücke. Nero scheint immer noch sehr stark aktiv zu sein. Das is halt schon heftig, dass noch 2 Johr Infektion und Pandemie anscheinend immer noch ach irgendeine Art von Regierungsorgan aktiv is. So. Nicht, solange ich wache. Und rennt bloß nicht zu ihnen, weil ihr denkt, dass sie euch den Arsch retten. Jeder Mann in Uniform, der etwas wert war, ist vor 2 Jahren gestorben. Au. Das hat gut Schade gerisse. Infizierte. Da! Ist was? Wo sind wir denn? Ah ja, jetzt sind wir wieder dort. Cope, die werden überhaupt nichts an sich reißen. Du hast doch keine Ahnung, wovon du überhaupt... Ich glaube, das waren alle. Gut, anscheinend hab ich aber hier noch irgendwas übersehe, ne? Oh. Dich hab ich zum Beispiel übersehe, du Scheißtyp. Na? Geht's noch? So. Drecksfreak. Irgendeiner ist noch hinter mir her, warte mal. Hämmer gleich. Ja. Und, Moment. So. Musste grad noch an meinem Fernseher was rumdrehe. Der is anscheinend schon so lang jetzt heut im Eisatz, dass er sich grad in e paar Sekunde abschalte wollt. So, genau. Das hier. Dann waren das alle Lautsprecher hier. Und ich jetzt sag, ihr liebe Leit, ich nutz doch grad hier das Gebiet, damit ich hier mein Cut mache kann. An dere Stell. Dann war's das nämlich heut auch mit meiner Uffnahme. Ich speicher an dere Stell nochmal. Und wir sehen uns dann übermorje wieder zu Let's Play Days Gone uff Pälzisch, wo wir uns hier in dem Gebiet wieder sehe werre. Also machen's gut und bis übermorje dann wieder. Eiern Yankee.